Cov puj huv zog no, koj yuav puj rau nrad na. Cov puas ntseeg kev cai tsab na, cov ntseeg kev cai tsab cov ces tuaj pem na, kam puj kam yawg los tuaj tsum koj pem ntug koj na. Ib plag peb mas tus tswv peb muab los dlej na. Koj li hluas nkauj kuv nrho loj kuv hluas nraug no ces muaj plaub tsum nyob tom tsev tuaj na. Ib plag koj yum koj li hluas nkauj kuv yum kuv li hluas nraug no ces muaj plaub tsum nyob tod na. Kuv noj tom hov mej li zoo tham pem li ua lo kev lom zem na. Ib tib tsum kuv mas kuv kuv txuj ntse, ib tso yog yeej nyob nkaus leej mus tawm, nkaus leej tso yog. Tsis zam no los tub los nyaab lawm. Raws li tam no peb Thov txim ntau, vim tus tsa diam nyob puav lawm. Txuas ntxiv ntawm no ces yog txiv neej koob li, nws muaj txiv neej koob li los tub los nyab, mus nti neej sib ntsuab tim taav sim ze, toom tshoj tau tau, rhuav kev tau tau. Kev tsis tag txhim puas tag, kev tsis tus txhim puas tus. Yog txiv neej koob yuav lug ua kwv tij neej tsaa ib lus tsaug hab, yog tub yog nyab tsuas, kuv li txiv neej koob tas, nws mob rau pam hab, has no kuv thais mas tsuas txiv neej koob kuv has no tau, kuv tau tub tau nyab, tub ntxhais, ntawd no, tus has tas cuam koj lab ces lab coj nti tua, cuam haav ces haav coj nti ntuj. Nti txoj yog txoj, nqes haav yog kaav. Tua yog ib yam xwb tua tsis